Yes, good morning, Idol Joanne, and sa aming taga Ilocos Norte. Ito yung Sabado nga sapa. Iti biyangti Department of Agriculture, milyon-milyon dati suporta da para iti lokal gobyerno. Tidingras Ilocos Norte. Nang nangruna na unay kadigiti naapektaran iti African Swine Fever, kaya iti programa da nga Inspire. No, sa dinoket umabot iti nasurok kumurang 10 milyon na pisos sa Timaypay. Iti tiningras Ilocos Norte. No malagip ket ada digiti piggery. Wenno digiti pagtarik ng tibaboy, ti naapektaran iti nadakamat nga lugar iti naglabas nga tawen ken kasapay nga digitoy iti kikitain da pa nga pondo para iti tiningras Ilocos Norte. Dati ket rason sigon kini Mayor Joffrey Sagid ngano apay nga adu dagiti umadadu dagiti proyekto iti dingras Ilocos Norte gaputa isuna iti sentro ti pagduraasan iti iliti dingras Ilocos Norte kan kasapay dagiti eastern towns kadagiti nga Gundaway nagbalin iso nga Center of Economic Development. Well, ongoing that may project ngayon iti DA, that Inspire project amounting to 10 million, ongoing diyan malpas magkid din. Nang dati may sa ngayon natin iti gobyerno, iti LGU, that Inspire project may tinumbat, kasi na po Diyos nakapaglakodan, at nasurog na may ng milyon iti nagnakonda, sa damang gimatan iti buryatan, di dyan natin madamadaman ngayon tartaranan, napintas ti outcome na punat tapay kumatag agtultuloy ano no makatulong iti siyempre at create iti siyempre data siguro buwatan lo iti matapol na iti to Inspire project di sanitary landfill siguro kami di sa 300 nga buryas ti malao na rijay so gingana na siguro so at dati iti mahala tayo pa nagtrabaho so income na pamilya. Malmalpas maskid din na barbarang pagkatanso lang ka sa siguro natin maka agopere na kiniget to new administration. Pasente pa nagsarita ni Mayor Joffrey Sagid. Dito ket mabalin nga may pasanan ton iti Sawarono nga administrasyon ti dingras Ilocos Norte. Saan niya marigapan? Kapunta mismo ti anak na matlaan iti sumarunong nga mayor ti dingras sa Ilocos Norte awang kalaban na Idol Joanne ket mas alisto iti transition no awan kalaban dati agda mga administrasyon ket iti umawat matlaan kadagiti mga proyekto dita nga dingras sa Ilocos Norte. That latest manipod iti LGU dingras para iti IFM News. Idol Bernard Ver, Tatak RMN.